Salu La Rényon, salu kréol, koman i lé ? Mi èspèr ke ou lé bien, ke ou na la pèsh zordi, ke tout va bien pou ou. Alor, zordi, sé in ti vidéo trè inportan pou zot, mézami. Mi sa parl azot di loto a La Rényon. Loto a La Rényon. Sa, sé in bon sizé, sa. Alor, pou lo kréol, son loto, sé son Bondié. Ou vis vèrsa, mi koné pa. Ah, loto La Rényon, lé inkroiyab. Lo boug, li vien ariv si lo marshé di travay. Lo promié zafèr li ashèt, sé koué ? In loto. É li sa pa pran lo ti loto lo pli ba de gam, in. Ah non, li va pran touzour la gam odsi. Ah oui, mé kosa son bann kamarad va dir si li roul dan in vié ti loto, dan in vié ti loto dokazion. Ah non, kosa mon bann kamarad va dir. Ah non, fo li s'ashté lo loto nèv, lo loto ankor pa ba de gam, DS3, Mini Cooper, et cetera. Tu vois, lo kréol, pou li, lo loto, lé konm son Bondié. É sa, lé spésifik, a mon avi, a La Rényon. La été prouvé k'a La Rényon, i vann mi sé pa konbien de mil loto tou lé zan, konparé a dot départman de métropol, lé larjman sipérièr. La Rényon, la prèv, lo boug, son krédi loto, i sa fini. Lo moi i fini, lo moi ansuit, lo boug i tien in nouvo loto, in loto nèv ankor méyèr ankor. Di pa ou lé pa bon, li fé plézir, mé a in moman doné, i fo réfléshir. Ou travay, ou lé jenn, ou ashèt in loto, lé bien. Mé ou sa pa rès tout vi la, ou sa pa dor dan loto tout vi. A in moman doné, i fo ou larz aou. Koman ou fé ? Ou dor dan loto ? A in moman doné, lo boug i pran konsians, li la bezoin in ti kaz. Mé li gingn pa, li vien fé lo krédi loto pou son bon ti 4x4. Koman li sa fé ? Li pé pa. Mé li pé pa non pli vann son loto pou roul dan in vié ti loto pou fé in krédi la kaz. Non, ah, son lorgèy va toush son orgèy. Kosa tout son bann kamarad, son bann konésans, son bann kopine va dir, kosa son voizin va dir, li la tonm si lo ki. Ah oui, lo kréol lé konmsa, va dir, ah, boug-la la tonm si lo ki. Ah non, o kontrèr, mézami, fo pa gard tousa. Out loto la pou fé rokil aou la. Ou kroi k'ou lé bien dan loto, ou fé la parad, ou mont, ou désann. Mé non, out loto la pou fé rokil aou. Moin, mi pran mon égzanp pèrsonèl. Moin la roul 8 an dan in ti 106, 4 shevo, 4 vitès. Poukoué ? Parske sa la pèrmèt amoin d'ékonomizé tou lé moi pandan 8 an. Apré sa, moin la gingn fé mon ti kaz. Moin la gingn fé mon ti kaz avèk tout lé zékonomi ke moin la mèt si koté pandan 8 an. Kèl kréol, koméla, i gingn fé sa ? Néna, néna, si moin, moin la fé, néna. Mé la plipar, sé tou lé 4 an, é ankor, néna in pé tou lé 3 an, krédi mèm pankor fini, i sold lo krédi, i arobis si 4 an, 5 an, in bon ti loto. Ébin sa, mézami, i fé rokil azot. Zot loto, i fé rokil azot. Mèt in pé lorgèy de koté, roul, olié de roul 4 an dan lo mèm loto, roul 8 an, 10 an mèm. Zot va mèt in pé larzan an piès détashé dedan, tanzantan i kas, zot i aranz, mé va kout azot touzour moin shèr k'in loto nèv, parske in loto nèv, tou lé moi, i fo ou krash pandan 4 an, 5 an. É sa, ou fé in krédi, ou gingn pi fé rien dot a koté. Voyazé lé dir, sinon ou va alé zis Moris atèr la mèm. Mé si ou néna madam, zanfan, ou avans pa plis ke sa. Donk, mèt zot lorgèy de koté, zot loto, arèt fé krédi, roul in pé dan lo loto, lès ali vièyi in ti pé, va pèrmèt azot larzan pandan 4 an zot i pèy se loto-la, de fé ot shoz, d'évolué in ti pé dan zot vi, é zot va oir, zot va plis avansé. É ke La Rényon, a in moman doné, i fo dir stop a tousa. Ok ? Mi kont si zot, lézami. Si zot i yèm se ti vidéo, partaz ali avèk tout zot bann kamarad. I fé pa de mal. Abone azot a ma shèn é mi di azot, nou artrouv dan in proshèn vidéo.